class time for mental. you who was the first president of nigeria. sinzu money. stupid boy. you spare fundamental. zaydi. he ṣe ṣe four flights. you there give me one national symbol in nigeria. torofandodo. you think this is mr abig say. Eh? what is di first political party in nigeria. mtb. you who colonise nigeria. Great Britain. When did Nigeria become a republic? 1963. Complete this quote. Ojuk is dead. But his manhood still lives on. Hmm. Last question. Who is the current president of Nigeria? A monkey, sir. Very good.